Seda oleme ka arutanud ja täpselt nii ongi, et lõppude lõpuks me ju räägime rahast, mis võimaldab meil vabastada teisi ressursse, ehk nii-öelda osta välja aega ja inimesi. Ja tõesti läbi fookuse seadmise me suuname ka ressursid. Ja siin kõneisikutel ja ülikoolil tervikuna on väga oluline roll. Kas me seda tänapäeval kasutame täis mahus? Ilmselt mitte. Kolmas ja pigem keskelt selgelt vähem tähelepanu ja rahastust saanud teema on siis see, mis puudutab teaduse ja õppe aparatuuri, laboreid. Et see on ikkagi, nagu kõik on aru saanud, jäänud valdavalt instituutide uurimisgruppide õlule. Sellist keskelt koordineeritud rahastust sinna suuresti ei ole olnud, et strateegiline valik ikkagi oli, et see pisku teadusraha, mis meile tuleb, Tiit enne näitas ka ekraanil natukene, mis need komponendid on, et me oleme ikkagi prioriseerinud inimesi, et meil on tenuurisüsteem, meil on grandifond viimased 2 aastat ja see, mis sealt ausalt öeldes veel üle jääb, kulub valdavalt erinevat üldkulude katmiseks nii instituutides kui ka siis ütleme keskel ja pigem vähemalt minu vaatevinklist on see, et selleks, et nüüd teadustaristutes arenguhüpet saavutada, on selgelt vaja riigi hüppelist täiendavat tuge. Et ülikool ikkagi keskelt paneb kõrvale mingisuguse fondi teadustaristu arendamiseks, laborite, aparatide muretsemiseks. Ja see ei ole mitte terve raha, vaid see on võib-olla 1/3. Teise kolmandiku paneb näiteks teaduskond ja kolmandiku paneb siis instituut või uurimisrühm, kes mingisugust aparaati vajab. Ja sellega seoses oleks siis ülikoolil ka olemas nii-öelda oma osalus ja oma sõna õigus selle aparatuuri arendamisel nii, et seda kasutab mitte üks uurimisrühm, vaid tegelikult ülikoolis tervikuna erinevad instituudid, erinevad teaduskonnad. Ja ma arvan, et ma nagu enda vaates tegelikult näen, et see koostöö instituutide vahel on tegelikult muutunud paremaks viimastel aastatel. Mõtteviis on ikkagi ju see, et kui me midagi nii-öelda nagu teeme, näiteks teadustaristu, eks ole, siis see hakkab jällegi tulevikus ju sisse tooma baasfinanseerimist, et kui me seda ei tee, siis see tuleviku baasfinanseerimine kaob üldse ära. Et kus me saame ettevõtluslepinguid, kus me saame teadusgrante, eks ole, kus me saame nii-öelda kõrgetasemise publikatsioone. Seda on võimalik teha ainult ühesõnaga teatud kohtades tugeva teadustaristu baasilt, kui seal ei ole.